Usikhanyile Madosi yinkwenkwana ezithandela ukudlala kwaye usemngciphekweni yokuba lixhoba lesifo se-Measels. Umama wakhe uye wayinxalenye yamanye amanina nazogonyisa abantwana babo kwesi sibhedlele. Indawo yaseThembisa ichazwe njengenye ehlaseleke kakhulu sesi sifo. Into yoba ndicinga uba umntanam kubalulekile uba makeze apha azogonya, into yoba ndicingela impilo yakhe and ndicingela into yoba kuncedakala nam kwelinye icala because andizonceda into yoba ndihlale endlini umntanam engenzi nex, ndingamzisi ekliniki kanti ndimnyanzela kwizifo ezininzi. Emva kokulinda emgceni okungaphaya kweeyure ezintathu lide lafika ithuba lenaliti. Sithanda ukugqugquzela abantu abazali abanabantwana abaneminyaka u6 kuya ku15 years ukuthi bavakashela amaklinikhi wethu besiqiniseko sokuthi bayavaccinate just to ensure that we don't have ama-surprises nama-cases ukuze senze sure ukuthi lesi sifo esibhekene naso siyasinqoba njengoba sikubukeka sisinqoba. I-National Institute for Communicable Diseases ithi nangona kungekho zehlo ziziswe ngaphambili zokwasuleleka kule veki, abazali mabaqhubeleke besisa abantwana babo kwizibhedlela. Ndingumalungelo Buyi eThembisa.